Para que te manden el BX5. Cabro, pura línea B563. Va el agua. Pero sí, pero viene el otro carro allá dando agua. ¿Ah? ¿Te doy o no? Oye, dile que trabajemos en la 5-2. Trabajo 5-2.
Venía el BX ahí, parece darme agua. Por último al BX lo ponemos a chupar aquí. $45. De 5 a 45 o 501. Espacio 45, 52. trabajo 5, 2. Aceituno que el PH se alimente y voy a necesitar una motobomba acá. Ya. Voy a prepararte la motobomba y tengo un canal aquí al ladito yo del recinto. Trata de conectarte ahí, porque se nos va y no quiero que se me vaya al cerro. Tendría que dejar un poco de agua. O que el B5 o el BX5 llegue a hacer el abastecimiento aquí. No, está en el BX5. Teniente, o que el BX5 llegue a chupar aquí directo, po. Ya. ¿Dónde está el BX5? Viene de allá para acá. ¿Te puedes hacer más atrás con el carro? ¿Sí? ¿Gustavo, te puedes echar un poco más atrás? Sí, me corro al tiro. Avísale a los pitones que voy a bajar. Ya, córtala más. Sí, me avisáis atrás, por favor, para no pisar la línea. A central. Por allá, pues. Sí, pues sería mejor. Pero el BX5, ¿dónde venía, teniente? Voy a tener este patio que venía de acá, pues. Del 10 ahí en la Costa de León. trabajo 5, 2. ¿Y todo allá? ¿Ah? Despacho 5, 1. Trabajo 5, 2. Despacho 5, 1. Trabajo 5, 2. Cornejo, dame agua y chupáis de ese canal. Ya.
¿Tenía este? Sí, ese, pero que más allá no está más fácil este. Yo te dice el baño. Está bueno aquí. Conforme. 2545. Segunda rama forestal, el campo X3. Segunda rama forestal, el campo X3. Segunda rama forestal, el campo X3. ¿Dónde está el pato, eh? A ver, adelante. Segunda rama para el campo X3. Conforme. Adelante. Va el agua de esa, Juanpa. Pregúntale al David si necesita agua. Tiene... Dale un poquito a los goles. Espérame, este es el pato. Ahí está bien la vecina. Sí, los goles que va. ¿Se consulta acaso por el 05 de 10? Se va a suelta. ¿Eso quería? Oye. Hola. Una tira más. ¿Ah? Una corta. Sí, te la saco al tiro que estoy con la motobomba. Ya. ¿Tenés motobomba tú, no? ¿Disponible? ¿Te ayudo? Observando a 43. Adelante. Me dicen que 10 se encuentra en el lugar. Dale, compadre. Sí, conforme lo ratificó. ¿Ah? Sí, córtala mejor. Conforme. Mucho enredo aquí. Tenemos la vacaza, sí. Joder. Ya, esta es. Vamos. ¿Esta? ¿La cortaste, no? Sí. Esta es la punta.
Ya, pues saquémosla entonces, pues. Sí, pues esto. ¿La saco? Sí. Yo creo que lo puedo hacer. Sí. Despacho 5-1. Esas boquinas del médico. Tabaco 5-2. Está guardado. Vale, perrito. Estaba viendo la weá de. Esta es la corta. Déjamela aquí, porfa. ¿Cómo está, Evidente? Muy bien. Al tiro nomás. Ahí va. Puesto de mando, unidad, Adelante. 6-0 de la unidad. Puse 121. Conforme, puesto de mando a B5. Adelante. 6-0 de la unidad. 45-6. Puesto de mando a B3. Adelante, puesto mando para B15. 6-0 de la unidad. 43-3, conduce 305. ¿Te vas a alargar? Conduce. 305. Sí, pero ya está afinado, güey. Bombero. ¿Te alargo entonces? Vamos, padre. Váyase para allá, no. A 102. Adelante, capitán. Para conocimiento personal, la unidad 23 va con la llave para que cargue la llave. Conforme, capitán. No, estamos tomando. Puesto de mando a 2. Sí, bo. Puesto de mando a 2. Adelante. Un total de 25 hombres. Un total de 25 óperos en el lugar. ¿Ah? Sí, del mayor. Sí, bo. ¿Cómo está el piano motobomba? La que está ocupando usted. ¿Ese no? Bien, bien. ¿Y Hay esto que de acá? bajar el sector para el lado de la costa. Esta de acá hay que sacarla.
Pitón, teniente. ¿Cuál es tu tiempo? Dígame. Cinco, dos. 305 a puesto de mando. Adelante. 63 saliendo a cargar agua. Conforme